Тускъаты Таймураз радон хатт ӕрзылд республикӕйы районтыл. Бабӕрӕг кодта тарнизы диспансер, федта арӕзтадон куыстытӕ дзы куыд цӕуынц, уый. Фӕллойгӕнджытӕ дзы змӕлынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Нысангонд куыд у, афтӕмӕй объект декабры кӕронмӕ сцӕттӕ уыдзӕн. Ныридӕгӕн диспансеры райдыдтой мидӕггаг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндоны бынат уыдзӕн 276 рынчынӕн. Уымӕй уӕлдай ма бабӕрӕг кодта Национ музей. Ам дӕр афӕдзы кӕронмӕ сцӕттӕ кӕндзысты 2000 квадратон метры равдыстытӕн фӕстӕ. Базылдысты фонды ӕвӕрӕнты 678 квадратон метрмӕ дӕр. Кусӕг балцы рӕстӕг ма Тускъаты Таймураз бахӕс кодта Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы алфамблӕйттӕм ӕркӕсын. Фыццӕгӕм сентябры скъоладзаутӕ бахиздзысты ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй ӕмӕ сын дзы хъуамӕ ӕппӕт фадӕттӕ дӕр уа. Ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Сӕ хӕрзхъӕддзинадӕй министр разыйӕ баззад. Архонкӕйы та республикӕйы хицауады сӕрдар сбӕрӕг кодта фӕлладуадзӕн парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Хъуамӕ фӕуой 12 сентябрмӕ. Уӕд Архонкӕйы цӕрджытӕ кадджын уавӕры бӕрӕг кӕндзысты станицӕйы равзӕрды 180 азы юбилей. Базилдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл мемориалмӕ дӕр. Фӕстӕдӕр та Тускъаты Таймураз абалц кодта Беслӕн ӕмӕ Заманхъулмӕ, сбӕрӕг кодта сывӕллӕтты бынӕттон рӕвдауӕндӕтты цӕттӕдзинад. Алкӕцы дӕр цӕуы 230 бынатимӕ. Хъуамӕ байгом уой цыппӕрӕм сентябры. Республикӕ парахат кӕны, аразӕм скъолатӕ, аразӕм рынчындӕттӕ, аразӕм сывӕллон рӕвдауӕнтӕ. Мӕ бон цы объекттӕ федтам, уыдоны алкӕмдӕр куыст рӕвдз цӕуы, кусынц мӕ цы рӕстӕгмӕ загътам, уыцы рӕстӕгмӕ уыцы объекттӕ конд ӕрцӕудзысты. Арфӕ кӕнын мӕн ахӕм чи бакуыста, уыцы адӕмӕн.